IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inlawlawag ni Sangguniang Panlungsod Member Attorney Jason Pereira ti pinakaideklarar a balido ti may nga ordinansa iti may sa barangay iti syudad ti Lawag kalpasan ang mapalubusan daytoy babay iti proseso ana ited iti linteg sugun ken kuana ti ordinansa ket na ibilang adim valid gaputawan iti naiparang a committee report iti uneg ti 30 aldaw manipod iti panakaawat iti dokumento kinuna ni Attorney Pereira ang napagsasaritaan iti konseho ti nasa u kaso tapno maamuan no anya dagiti nasken nga aramiden ken no kasano ang maipaay ti umna proseso iti kasta a sitwasyon. Namin adon nga madamag ko nga nag-declare ti invalid kuma ti Sangguniang Panlungsod Sangguniang Panlungsod on its review power over the barangay ordinances apo nga handa nga na aktuaran DJ 30-day period nga dapat pinaka-declare nga invalid. So the effect apo EJ section 5060 local government code tayo no how mo inaktuaran within 30 days akit dim valid mo ka DJ may nga barangay ordinance. So we are trying to propose apo hanggang maulit dito napasamak iti konseho ata kasla ko ma DJ in brought out ko manen ti Committee on Laws hang nagis adanaawat ng barangay ordinance idi March 25. Ket ilang pinangited na ti committee report na is May 5. So just imagine May 5, more than 40 days from that period alone. Akit sana sami in-declare nga invalid. So as lawan serbi di research nga napasamak ta you were not able to do it on time. So I was then making a suggestion nga aramidan tayo nga mandatory no 3 weeks nga mapanag mo do di 4th weekend di mesa nga barangay ordinance ti pinag-review ti Sanggunian may kalendaren hanmi or orayin di report di kam committee tapno da kami as a whole body da kami mang deciden at it will be a double injustice in declare mga invalid ngem valid met epekto na kaasimet dagiti umili nga supposed to be handa surot nga maobligada nga magsurot. That is the effect. Kabayatan na inayo na amang kita da kadagiti adang ken pagalagadan tapno maliklikan ti panakaulit digiti ket sa pasamak iti masakbayan ken mapagtalinaed tinaurnos a panangusig kadagiti ordinansa. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.